Хаклӑ ентешӗмӗрсем, сире Ҫӗнӗ ҫул тата ҫутӑ Раштав уявӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. 2017-мӗш ҫулта эпир сирӗнпе республика аталанӑвӗшӗн ҫине тӑрса ӗҫлерӗмӗр. Иртсе пыракан ҫул пире тӗрлӗ майсем тата ӑнӑҫу парнелерӗ. Кашни ҫӗнӗ ҫултан эпир ырӑ улшӑнусем, савӑнӑҫлӑ пулӑмсем кӗтетпӗр. Пирӗн юратнӑ кил, Чӑваш Ен, малалла аталанса пытӑр. Халӑх ырлӑхӗшӗн пуҫарнӑ ӗҫсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланччӑр. Ҫӗнӗ 2018-мӗш ҫул кашни ҫемьене ырӑ улшӑнусем тата савӑнӑҫ илсе ҫитертӗр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сире пӗтӗм чунтан телей, ҫирӗп сывлӑх тата тулӑх пурнӑҫ сунатӑп. Телейпе ырлӑх малашне те пирӗнпе пултӑр.